Ma voi forse non avete capito quello che intendo dire. Eh sì, è perché qua dentro ci sta la